Segenap rumpun keluarga sidang perkabungan yang sama-sama dikasihi di dalam Yesus Kristus, marilah kita tinggalkan akan segala kesibukan kita dan kita memulai ibadah kita pada saat ini bersama keluarga besar PKK Kelurahan Lemo. Kita menyanyikan Kidung Jemaat 26. Kaulah sumber penghiburan, Raja hidupku, baik di bumi, baik di sorga, siapa banding-Mu? Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Bersama-sama kita percaya bahwa ibadah ini berlangsung di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Salam kepadamu dari segala orang kudus. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, penyertaan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Yesus segala-galanya, Mentari hidupku, sehari-hari Dialah penopang yang teguh. Bila ku susah dan kesat, aku pergi kepada-Nya. Sandaranku, penghiburku, sobatku. Mari berdoa untuk pemberitaan firman penghiburan. Mari berdoa. Ya Tuhan, sumber pengharapan kami, kami datang kepada-Mu di pagi hari ini, merasakan setiap kehadiran topangan Tuhan, nasihat, pedoman bagi segenap keluarga dan kami sekalian. Mohon tuntunan Roh Kudus-Mu, ya Allah, menerangi hati setiap kami, sehingga firman-Mu, Tuhan, kami dimungkinkan untuk mengerti dan memahaminya, bahkan mewarnai segala kegiatan Rambu Solo' di tempat ini. Mohon ampun untuk setiap dosa dan pelanggaran kami. Layakkan hamba-Mu, Tuhan, menyampaikan kabar penghiburan bagi kami sekalian. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bacaan harian pada hari ini dari Mazmur pasal 80. Sesungguhnya di situ dari ayat 8, ayat 5 sampai ayat 20, tapi saya akan membacakan kita hanya di ayat 18 sampai ayat 20. Mazmur 80 ayat 18 sampai ayat 20. Firman Tuhan, "Kiranya tangan-Mu menyertai orang yang di sebelah kanan-Mu, anak manusia yang telah Kau jadikan jaya bagi-Mu sendiri. Maka kami tidak akan menyimpang dari-Mu. Beri kami hidup, maka kami akan menyerukan nama-Mu. Ya Tuhan Allah semesta alam, pulihkanlah kami, buatlah wajah-Mu bersinar, maka kami akan selamat." Demikian sabda Tuhan yang dihiburkan dan yang disebut sebagai orang yang berbahagia adalah setiap orang yang mendengar firman Tuhan lalu melakukan dalam segala kehidupannya. Amin. Sesuai dengan tema dalam renungan harian, kita akan merenungkan firman Tuhan pagi hari ini dengan tema "Pulihkanlah kami". Pulihkanlah kami. Ba'tu ianna lan basata kita inde mengkendek, bai sama nasang atau ke dikua pasulekanni. Pasulekanni. Tentu pulih dan sembuh itu berbeda. Ketika kita datang apa adanya di hadapan Tuhan, bukan karena ada apanya. Kan beda ke dikua ada apanya, na dikua apa adanya. Pemazmur tidak berusaha menutupi kelemahannya. Di sini pemazmur tidak berpura-pura bahwa dia kuat, dia bisa tegar, padahal dalam hatinya menjerit. Dalam hatinya sangat sakit, dalam hatinya begitu menangis. Dia tidak berpura-pura datang kepada Tuhan. Lihat bukan sebagai formalitas saja. Kita melihat bukan sebagai kebiasaan saja. Tetapi ini adalah merupakan bentuk atau tanda bahwa kita betul-betul lemah. Kita butuh topangan dari Tuhan. Kita tidak sanggup menjalani hari ini secara khusus, katongkonan, kalau Tuhan tidak menopang dan menguatkan kita secara khusus bagi keluarga. Suasana hati, suasana kehidupan yang kita alami, kita datang dengan penuh keterbukaan di hadapan Tuhan, bukan dengan penuh kepura-puraan. Yang kedua, pemulihan sejati datang dari kehadiran Tuhan. Pulihkanlah kami, buatlah wajah-Mu bersinar. Pemazmur tidak langsung meminta Tuhan supaya Tuhan langsung menghilangkan penderitaan yang dialami, langsung menghapuskan air mata pada saat itu, langsung membuat yang menderita menjadi bersukacita. Tetapi di sini pemazmur meminta Tuhan menghadirkan terang wajah-Nya. Jadi hadirat Tuhan itulah yang menguatkan hati kita. Bahkan sebelum situasi berubah. Jadi ketika kita mengalami kehilangan, Tuhan tidak langsung menghapus duka kita. Kan? Bahkan duka itu justru akan semakin terasa. Dikua, diupayakan 3 hari sesudah pemakaman, saba' di saat-saat keluarga sudah kembali ke tempatnya masing-masing, maka rasa kesunyian, kehilangan itu justru akan semakin terasa. Sekalipun keluarga menangis, sekalipun keluarga lemah karena beban dukacita ini, tetapi sadarilah bahwa ada Tuhan di dekat Bapak Ibu Saudara-saudara, di dekat anak cucu, menopang dan menguatkan segenap keluarga. Bagi segenap kita yang hadir sebagai keluarga, kerabat, handai tolan, masyarakat, jemaat, dan siapa pun dalam kedudukan jabatan kita masing-masing, mestinya kita semua sadar bahwa Tuhan ada di dekat kita masing-masing. La dipengkilalai nasang ri to, kumua iatu Puang Matua inang mandappi' lako kaleta, inang ma'dioren lan katuoanta. Di mana pun kita berada, kapan pun, Allah selalu ada di dekat kita. Pa iamo te tu jadi masalah, saba' nenne' tae'mo dikilalai kumua ternyata den pale'ku Puang Matua jio la'pekku. Ya. Sehingga yang banyak terjadi adalah dipatorro senga' tu ada', natorro senga' tu aluk. Jadi, padahal dikua iatu ada' na aluk sipori manda'. Ada' sipori kale, aluk sipori pada. Pa biasa dikua, iatu kamu, mangka siamo tu aluk to. Mangkamo te melambi' tu aluk to, iatu la ma'lingka to ada'mo iato. Nambomo nakua tonna dikua, ada' sola aluk sipori manda'. Semua ada' yang akan berlangsung diwarnai dengan spiritualitas Kristen. Disadari bahwa itu berjalan di dalam kehendak Tuhan. Tu la pada nala katahan lan te inan kamasussan. La jona lu to' dapo', la indena te tarampak, la dona lu banua, la umban-umbaki' ini, la saeki' tongkon, la tasadari sola nasang kumua, den Puang Matua ma'dioren ussisolanna'. Den Puang Matua diola apekku, den Puang Matua untirona'. Supaya ketika kesadaran itu ada, maka pastinya kita akan selalu menjalani dengan atau sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang terakhir, yang ketiga, pemulihan membawa kita kembali memuji dan berharap. Ayat 18b. Maka kami akan berseru kepada nama-Mu. Tanda hati yang dipulihkan adalah kita kembali punya kekuatan untuk berdoa, memuji, dan berharap. Dukacita memang tidak hilang dalam semalam, tapi sedikit demi sedikit Tuhan akan mengisi hati kita dengan kekuatan baru sampai kita bisa berkata, "Tuhan, Engkau baik, meski hatiku masih berduka." Karena itu, apa pun yang kita lakukan adalah seperti di ayat 19 tadi, bahwa janganlah kita menyimpang dari Tuhan. Janganlah kita menyimpang dari Tuhan. Maksud dari hal ini bahwa jangan kita menyimpang dari kehendak Tuhan. Jangan kita menyimpang dari firman Tuhan. Jadi, iamoto ullendui te sara' katongkonan tu tapogaukan lan te allo iate, dipa'perangian te kadanNa Puang Matua lako kita kumua, na mintu' te sara' ma'din ma'lingka situru' pa'poraianNa Puang Matua. Iamoto la tapengkilalai kumua kama'diorenanta ullendui te mai apa tu ma'din la taangkaran situru' pa'belata. La tontong takanandai tu kaleta, da' tasepang dio mai pa'poraianNa Puang Matua. Bapak, Ibu, saudara-saudara, keluarga, doa pulihkan kami adalah doa yang Tuhan dengar. Ia tidak hanya memulihkan keadaan, tetapi juga memulihkan keadaan hati kita. Karena itu, yang kita mau pegang janji Tuhan ini, bahwa Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang memulihkan, Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang menuntun kita sampai kita bertemu kembali dengan orang yang kita kasihi di rumah Bapa. Amin. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da' misa'biangankan, da' mibela untampekan, tontongkomi urrondongkan. O Puang Yesu, kamaseikan, inang Kamu manna tu Puang, tu la kinai ma'passare, totemo sae lakona. Kikanassai, o Puang, kumua moi nalambi'kan inde dossona langkan tumiangna manuk-manuk, belanna kamembokoranna inde siulu' ba'tu indo' lan mai tangnga-tangnga pa'rapuan, dipassakki te mintu' taummi tu la unnala katan. La iatu ma'diorennamo, la iatu tang ma'diorennapa. La ullendui majelis gereja kombongan lemo, la ullendui to ma'parenta, la ullendui te mai to parengnge', sia mintu' te mai to diporannu, la ullendu'i kombongan, la ullendu'i te mai to mangura, torroan indo', torroan ambe', sia torroan anak. Memmasekan mati kalemi, o Puang, ammi passakke pamatoto'kan sola nasang. Kumua dennaupa, Puang, kipada-pada unnala katan, situang tu pa'belaki, mipakekan sola nasang mendadi ba'gian pa'pakatana lako mintu' rapu masussa. Tenmoto, o Puang, te mai pengkarangan tu la dipana'ta, la dio mai bitti'na sae lako kapuanna. Kamu, o Puang, tontong la umpassakki te mai mintu' tu napasakka te to ma'rapu. Kamu tontong la umpassakki pamambelai dio mai ma'rupa-rupa kakurangan. Kumua dennaupa, Puang, nama'din ma'lingka melo te sara' lan te inan iate, napomatana ba'tengi mintu' rapu masussa. Tenmoto, o Puang, te mai patuan. Kikurre sumanga', o Puang, kumua passakkemi tontong miato' lako te to ma'rapu, anak ampo, sae lako ma'din napasakka te mai sipato'na la napasakka la dipake unnangkaranni te sara' lan te inan. Rangimokanni te sae malaku mati kalemi, o Puang, mangando ma'rannuanan, belanna mintu' te kisorongan ma'tete lan Puangki Yesu Kristus, Puang oto'na pa'pakatana sia Juru Salama'ki, tu tontong nadaikan massambayang, kisa'bu'komi susitu nakua. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Napatalo tu parentami, na dadi tu pa'poraiammi lan te lino. Bengkan tu sinasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' to kasalan lako kaleki. Sia da' milorankan diroso, sanganna rinding pala'kan, da' narannankan deata bulituk. Belanna kamu tu unnampai parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku, dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu, suka dan derita bergantian memperkuat imanku tiap hari. Segenap keluarga, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu dengar. Percayalah bahwa pemulihan dari Tuhan itu akan dinyatakan bagi keluarga dan kita sekalian ketika kita datang kepada-Nya dengan apa adanya, dan pemulihan itu, pemulihan sejati itu terjadi ketika kita menyadari bahwa Dia selalu ada di dekat dengan kita. Arahkan hati kamu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Taolai sola nasang, kikua kurre sumanga' tu karapasanta, kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Lemo, tu unnato'i te mai pelayanan, na Puang umpassakkekomi lallu pa'kamayan sitarru'na. Padamo to, kurre sumanga'. La kukua salama' sitammu bating rokko te ada'na pandadi bolong, paiman simanta mario, masakke sipara'daina ilan te salunna bating kalo' lalanna mario. Kulangngan dao te tongkonan kada inde pani to bisara inde pandung pa'ulelean. Langngan la diposondana nene' la diposolon to matua, la umbungka ulangna kada disedan sarong, la ungko'karan kalu dende pamulangna bisara ditoke' tambane baka. Situru' ada' ditanan tallang, ilan te tangngana tondok sangka' dirandukan bulo ala', ilan te lili'na padang di Lemo. Tu digente' padang tuo balo', daenan tiampallen bulu londong padang mangka nalepong pindan Puang pata' langi' allo angina. Nanai bendan paloloan Puang Lemo to kulla' mangka tapelendu' tonna pangngala' kamban te padang tuo balo' tonna kurra manapa' te daenan tumbuku lao. Angki la mekatabe' te batingki, la messiman te marioki, tabe' rokko suleng karara'na angganna te mai pantaranakna tongkonan. Angga panglolloanna isungan to dilando lalanni to dilangkang pa'taunanni, digente' to maluang sambu' batu ba'tangna to diong ballaran ampa' to pande diong rantean tuyu, torroan to parengnge' sisola panapi'na. Tingayo makaraengna angga to sitaranak aluk mellao langi'. Angga to silolloan sangka' losson di Batara to tang mekata'ka' tang mekabo'yo, bendan patutungan pia' tu nannang patetangan massulo-sulo, bendan umpamatua induk aluk mellao langi' umpabanu' karurungan sangka' losson di Batara, digente' bia'na te tondok, sulona te daenan, dipobia' kalambanan, dipotanda sulo lalan. Pastor, dewan stasi, alim ulama, kiai, tominaa gora-gora tongkon pangngulu kada ke denni sanggandanku ma'dio. Dipoindo'na rara makamban, dipoambe'na buku tang sipeaderan, makalima'na kita, angga to tama tuka', to tama solo', to merrante, to menna limbong diong te salunna bating, diong te kalo' lalanna mario, tae' komi kupasalian narinding kupekatabe'i, tae' komi kupaleko'na manangnga banua kupessimanni, belanna susimo ia bating la tennamo te mario. Tang torekan mekatabe' ra'danna messiman dao te tongkonan kada inde pandung pa'ulelean. Tapatanan rampa patalinga doanta, tapalidan maya-maya pasuling pa'peranginta. Ulangan pala ullambi' te sangrara'ta la kudete te pa'gantianan makaraengta. Tu rombongan la mengkara'pa tama te salunna bating, la tutun tama te kalo' lalanna mario. Iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Mene' Yulti Rarukan, sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Ne' Eri Moso, Pak Glenn Morowali, Sangsiturusan sangtiangkaranna Jepri Rarukan, sangsiturusan sangtiangkaranna Balista Lemo, sangsiturusan sangtiangkaranna Batine Pinggu Pantan Turunan. Tongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Yulti Rarukan. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni pukutang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkian suru'. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Nenek Erik Moso. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni pukutang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nenek Gita Rarukan. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni pukutang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkian suru'. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Glenn Morowali. Rampo mempatumali tu tungkaboro' lako Emi, iatu ina la tanero umpasundun katongkonanta la sitiro lindoki Emi. Katongkonan kamarintinanna Jepri Rarukan. Rampo mempatumali tu tungkaboro' lako Emi, iatu ina la tanero umpasundun katongkonanta la sitiro lindoki Emi. Katongkonan kamarintinanna Papa Lista Lemo. Rampo mempatumali tu tungkaboro' lako Pak Gio, iatu ina la tanero umpasundun katongkonanta la sitiro lindoki Papa'na Gio. Katongkonan kamarintinanna Batine Minggu Pantan Turunan. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni pukutang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Papa Repli Moso. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni pukutang sipiaderan ba'tu rampo ma'tangkian suru'. Adi susimo sangrara'ta pa'gantianan makara. Umbai tang sisaman mata kalambanan pa te mai wainna Pong Tulak Padang, sakkena Pong Talambo Tanete, dipamatua tanak lako batang dikaleta. Apa dikua den sia upa' tapoupa', paraya tapoparaya, anna manda' tapopamuntu tang ti'pek dio batang dikaleta, tapobayak tang tilassiki dio tondon to batangta. Rampo untongkonni allo leko'na inde dao indo' unnisungngi kulla' makairinna inde dao ma'dadi tuga'tu angin dipudukna ronta' bannang penaanna. Makalima'naraka umbai mangkaki' sipamatua induk diong sangkapuran pangannupu'ki', sipabanu' karurungan diong sangpelambaran dibolu. Nabayu sielle'na ke rokkona sulengka rara' tala ma'rinding pala' dodo sangkalamma'na ke rokkona rian mala'bi' tala ma'kulambu taruno. La rokkona la ma'mere salu diong la ma'pasarandanan, la urundunan bulo to date mai kada tang tipiak bannang, la untete malang te mai bisara tang tibille pantasi. To kumua makamban to date mai katang palambiran, masirri manapa' to date mai katang maupuran. Nakua kadanna anak nadadian angga sile to barra'na polo kaindi'na, makalima'na te poa'pa' leso karuanna, daluku 16-na bidang 32. Lalangngan la mangngore, lalangngan la ma'sossoran rengnge', la endek mangngore tanda tinaran, la mempala' patomali to kumua mintu'na to da katang palambiran, makalima'na katang maupuran, la tapatorro mellong bangngi ia dao kalandona buntu, la tapaunnisung maya-maya dao layukna tanete, nairi' miri angin mangiri' tama pangngala' kamban pakapana simbo ia bara' to pangaleon tama to kurra manapa'. Naro'to'mora ia pealloan rokko la'tana padang pakapana susi ten talengo' peuranan rokko maririnna litaka diong mangapi'na tana, lalangnganni la tuo diong mai kendeki la tumbuku-buku, lalangnganni membua balo' endek menta'bi paraya, tapobalo'i sola nasang paraya angga mairi'. Na lako torroan indo' torroan ambe' mairi' sangtiangkaran angga salu rara salu buku tabe' tapatanan rampa patalinga doanta. Kulangngan la umpamasiang sambo'i te sangrara'ta, la umpamabombaluanganni te pa'gantiananta. Iamotu katongkonan kamarintinanna JT Siri Lemo. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sipiaderan, batu rampo ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Rani Lemo. Rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sipiaderan, batu rampo ma'tangkean suru'. Dadi susimo sangrara'ta pa'gantianan makaraengta, nadako' pake dako', napiran pake piran, ke suleki' ongan banuanta tumete pa'bolinganta, ke sumpui langngan lolokna te mai katongkonanta upu' tangke pendaunanna kamarintinanta, allo masakke la untaranakkomi lako tutunna lalan, kulla' madarinding la ussaladankomi lako tikalebona lipu sanda kalua', ammi rampo tang titodo lenteke tu'tun tang tiesso kambutu', katongkonammi massola nasang kamarintinammi angga mairi', langngan ditimang malolo bulo, rekke disarande kaeran ma'tallang tangke buku, langngan ditimang kurre sumanga' bokoranna te ka'tuan sunga' sampa' bating kumotondo, pango'tonan marioku. Dengan pemakai mata simbol. Boleh, Mi? Oi, dari dia. Tabe' tapatanan rampa patalinga dawanta, tapalidan maya-maya pasuling pa'peranginta, buku la umpasakka' kalena la mengkara'pa tama te salunna bating. Maindunki'ka tau tae' kada lo rioka. Kami to indena ia to sambalin inanna bitti' to dallo rioki lako te dao indo' tuga' tuangin dipudukna. Umbai nakua te bating pango'tonan mariota kenna inayanta tongan kenna ba'teng talaliu. Tae' lorang pamemboko' apa Puang untoe bontingna sunga' sikambi' salli'na kamatean. Mianukna situru' ada' ma'lalan ada' lan te lepongan tondok, langngan mitarundunan bulo salu, inde bating kendek tate te malang, inde kalo' lalan namario. Lo'banganpi to dalalan palempesang pia kampi, la naola meka indo' naisungi meka ambe'. La umpalimbong kada sangbuku rokko suleng karara'ta, la umpakulea sangpati' pasang kamarintinganmi angga mairi', langngan ditimang ma'tallo' tang poka, rekke disarande kaeran ma'umpuran tang tiseno. Mau foto dulu. Iya, Pak, tapi ya. Foto dulu ya. Ibu. Makalima'na raka la missimangkan rokko bambaria makaraengna angganna te mai taruku bulawanna lindona bulan. Lolo sumanikna barrena allo ia to dikasiri' datu mata bubunna to dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Taruku bulaanna Puang Lemo, lolo sukandaurena Puang Pata' Langi' tu manda' suleng karara'na dao te massalialang dao ma'kambuno sane ilan te kapayan-payananna. Makalima'na raka rokko bambaria makaraengna angga salu rara salu buku, tu manda' pasuleng karara'na diong te ballaran nampa' di te tukka pa' diong te rantean tuyu tang pindaia'na. Mbai tang matangngai lalan pa te mai burana padang, tang sisaman mata kalambanan pa te mai lumpa-lumpana pa'panaongan disorong pindan rokko rian mala'bi'ta. Makalima'na raka mbai tang upu' piki' sitiro lindo to ma'rapu tallang, makalima'na to ma'kaponan ao'. Langnganni la mangakukumba endek mangngore tanda tinara la ma'sossora rengnge' la mempala' patomali to kumua makamban to daka tang palambiran, masirri manapa' to daka tang maupuran. Na kita mora la umpasipatui patu borongna, la umpasikalo'i kalo' kadaangna, nasumpu langngan lolokna upu' tangke pendaunanna te mai kamarintinanta. Tabe' tapatanan rampa pa'talinga doanta, tapalidan maya-maya pasuling pa'peranginta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Nene' Pero Simbuang. Rampo untanda tasiki rara makamban untoding bulanni buku tang sipeaderan. Iatu ina la tanii la umpasundun katongkonanta, la sitiro lindoki' papa'na gio'. Jadi susimo sangrara'ta pa'gantianan makaraengta, den ia mani nasala' sa'bu inde randan dipudukku, narampomo tang ma'bua tang lako batang dikaleta, natu'tun tang ma'pellesoan dio tondon to batangta, tabe' tarampo umpakaloloi. Nadako' pake dako', piran pake piran, ke sumpu lolokna katongkonanta, upu' tangke pendaunanna kamarintinanta, tasule lako ongan banuanta tu mete pa'bulinganta, allo masakke la ussaladankomi lako tutunna lalan Puang Matua, la ussaladankomi lako tikalebona lipu sanda kalua', ammi rampo tang titolo lentek, tu'tun tang tiesso kambutu katongkonammi, kamarintinammi, langngan ditimang ma'bulo sanglampa, rekke dirande ma'ao tangkelesoan. Tanan rampa pa'talinga doanta. Iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna Delki sola adinna Rantepao. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Albert Kondongan Rantepao.